Kei roto te mana o ngā maunga hū 11 o te rohe o Tāmaki Makaurau i tētahi whakaaetanga e tau ai he wāhanga o te kokoraho Tiriti o Waitangi a ngā iwi o Tāmaki. 12 ngā rōpū ā-iwi, ā-hapū hoki, e noho ana ki raro i te maru o te whakaaetanga nei, ā, mā tētahi uepū o ngā iwi me te kaunihera ā-rohe ngā maunga hū nei e whakahaere. Kua hia tau ēnei taonga puiaki o Tāmaki Makaurau e noho puku ana, ināianei e whakakōrerotia ana rātou e te kāwanatanga. What we've done is bring together all the those iwi with interests in the maunga and we've made a collective offer to them. 12 ngā rōpū ā-iwi, ā-hapū hoki kei roto i te kāhui o ngā kaitono kerēme o Tāmaki Makaurau. Hei raro i te whakaaetanga e whakaarotia nei, ka riro te rangatiratanga o ngā puia 11 ki a rātou. The tūpuna have been living on Maungakiekie or Maungawhau for the best part of 500 years. Now, they associate with the maunga. Ka noho ko te kāhui iwi me te kaunihera ā-rohe ngā puia e whakahaere. The proposal is that when the new Auckland City Council comes into being, it and the iwi will will manage them, financial responsibility will stay with the council. E ai ki te Koromatua o Tāmaki Makaurau a John Banks, he whakaaetanga pai tēnei mō te Māori me te iwi whānui o te whaitua. Me te aha, ka wātea tonu te tangata ki te toro atu i a rātou. Kāore ngā rōpū Māori i whakautu i ā mātou tono i te rā nei. Heta Gardiner, Te Karere.